Bana göre eğitim, ömür boyu sürmekte olan ve yeni zirvelere ulaşmak amacıyla devam ettirilmesi gereken yolculuktur. Bu prensip, Uzak Doğu'dan Türkiye'ye, Bursa Uludağ Üniversitesi öğrencisi olarak daha geniş bir dünyayı görmeme yol açtı. Eğitim hayatım boyunca kütüphane, yurt ile sınıf arasındaki köprü görevi gören üçüncü bir mekan oldu. İşte kütüphane ile ilgili olan benim hikayem. Merhaba, benim adım Ali. Kütüphane olanaklarının kullanımı sayesinde Singapur Uluslararası Vakfı Genç Sosyal Girişimcilik mezunu olmak, uluslararası öğrenci ödülünü kazanmak ve diğer 20 ödülü kazanmak da dahil olmak üzere çeşitli heyecan verici akademik zirvelere ulaştım. Bu nedenle bugünkü vlog ile sizleri Bursa Uludağ Üniversitesi Merkez Kütüphanesi'nde gezdireceğim. Sizlere etkili öğrenme yöntemi, odaklanma ipuçları ve bu kütüphaneden yararlanabileceğiniz öğrenme destek bileşenlerine nasıl erişebileceğinizi göstereceğim. Haydi, bugünün vlogunu birlikte keyifle izleyelim. Günlük rutinim gibi, derslerden sonra hemen kütüphaneye giderim. Verimli bir şekilde çalışabilmek için ilk adımım Eduroam Wi-Fi'yi açmak, sessiz modda kalmak ve odak modunu etkinleştirmektir. Böylece çalışırken telefonumdan gelen rahatsız edici bir bildirim olmadan hızlı bir internet bağlantısına sahip olabilirim. Sonra kütüphaneye girmeden önce ziyaretçilere yönelik kurallara uyarak sadece su dışında herhangi bir yiyecek içecek getirmememiz gerektiğini hatırlayalım. Kütüphaneye iki farklı kapıdan girebiliriz ve öğrenci kartımızı okuyucuya okutarak içeri girebiliriz. Kütüphaneye girdiğimizde bize yardımcı olmaya hazır bir kat görevlisi ile karşılaşırız. Ayrıca bize sorun bölümünden ayrıntılı bilgi alabiliriz. Kütüphaneye giriş yaparken diğer ziyaretçilere karşı saygılı olmak için yüksek sesle konuşmamamız veya gürültü yapmamamız önemlidir. Genellikle okuma salonuna gitmeden önce kitap raflarına uğrarım, ihtiyacım olan referansları ararım, bazen de bilgisayarda çevrimçi olarak hemen okurum. Burada e-kitaplar, akademik dergiler ve diğer öğrenme yazılımları gibi birçok dijital öğrenme kaynağı bulunmaktadır. Ayrıca dijital teknolojinin uygulanmasıyla kitapları kolayca arayabilir ve ödünç alabiliriz. Bugünkü öğrenme referanslarını bulduktan sonra odaklanarak çalışmaya başlayalım. Burada Pomodoro tekniği kullanarak zaman yönetimi sağlayarak öğrenmeye odaklı ve dengeli tutuyorum. Her 25 dakikada 5 dakikalık bir mola veriyorum. Ve sonra bir Pomodoro oturumu daha başlatıyorum. Ayrıca odaklanmayı korumak için Pomodoro oturumu sırasında yanınızda bir dikkat dağıtımını önlemek için bir not kağıdını bulundurmanızı öneririm. Şu anda öğrendiğimiz materyalle ilgisi olmayan önemli şeyleri not alın. Sonra onları unutun ve molada yine bakabilirsiniz. Ayrıca gereksiz şeyleri düşüncelerimizden çıkarmak için 1, 2, 3 sayarak derin bir nefes alın. Ve sonra öğrendiğimiz konuya tekrar odaklanmaya başlayın. 3-4 Pomodoro oturumu tamamladıktan sonra uzun bir mola verelim. Bu zamanda atıştırmak veya başka bir aktivite yapmak için kullanabiliriz. Uzun mola yaptıktan sonra tekrar çalışmaya devam edelim. Vize sınavı yaklaştığı için genellikle konuları daha iyi anlamam gereken derslerde özetlemek için zaman ayırırım. Bu amaçla bir kağıdı birkaç bölüme ayırarak blotting yöntemi kullanırız. En üstte tarih, başlık ve sonuçları yazabiliriz. Orta kısımda
hatırladığımız konuları yeniden açıklayabiliriz. Alt sol kısımda unuttuğumuz bilgileri ekleyebiliriz. Sağ tarafta ise materyali hatırlamamıza yardımcı olacak sorular ekleyebiliriz. Bugünkü dersleri gözden geçirdikten sonra kütüphaneyi gezmeye çıkalım ve hangi olanakları kullanabileceğimizi görelim. Profesör Doktor Fuat Sezgin Kütüphanesi, kart erişimli olmasının yanı sıra kitap sensörleri ve güvenlik kameraları ile donatılmıştır. Bu da içeride güvenli ve rahat hissetmemizi sağlar. Ayrıca bu kütüphane engelli bireylere çok dostça bir ortam sunar. Öğrenme ve destekleyici olanaklarının tesisleri çok temiz ve düzenlidir. Kütüphane, film ve müzik salonu, ortak çalışma alanları ve tez galerisi gibi olanaklarla donatılmıştır. Ayrıca mescid ve yeşilliklerle çevrili geniş açık alanlar da bulunmaktadır. Bunları ve daha fazlasını bilmek ve faydalanmak için uludağ.edu.tr/kütüphane resmi web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Buraya kadar Profesör Doktor Fuat Sezgin Kütüphanesi'ne ilgi duyuyor musunuz? Gelip mevcut olanaklardan yararlanarak parlak akademik başarılar elde edelim. En son bilgileri kaçırmamak için Instagram sayfasını @uludağkütüphane olarak takip edebilirsiniz. Bugün sizleri buraya kadar gezdirebildim. Ama kütüphanede hala buluşabiliriz. Çünkü hafta sonları hariç bu kütüphane her zaman sizi 24 saat bekliyor. Kütüphanede görüşmek üzere.